Сыктывкарса том йӧзлӧн творчество дворец дорын пансисны дзоньтасян уджъяс. Тайӧ инсӧ лӧсьӧдӧны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын. «Лучшее место» проект шедӧдіс медся уна гӧлӧс. Таво дзоньталасны дворец водзсӧ, а локтан воын стрӧйбалысь сайсӧ. Талун кежлӧ кулисны нин важ асфальтсӧ, тэчисны бордюр изъяс. Колӧ пасйыны, мый том йӧзлысь творчество дворец кыпӧдлісны кольӧм нэмся 56-ӧд воын. Сійӧ кадсяньыс тані быдтӧны енбиа войтырӧс. Та вӧсна та инсӧ быть колӧ мичмӧдны, висьталіс карса мэр Владимир Голдин.